Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalatu wassalam ala rasulillahi la nabiyya ba'd. Baadiŋ NPP nkoolu, ŋa a miira ŋa audio fula dammaa le soto ali ye, n fo saba. Bari n be ali kontoŋ na, n be a fo la ali ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musu kafu kee dindiŋ keebaa, n be ali bee kontoŋ na, NPP aniŋ NPP kanunteelu aniŋ NPP la mennu barafaata NPP a la sympathique. N be President Adama Barrow kontoŋ na, entire family, Madam Fatoumata Bah Barrow, Madam Sadio Mballow, aniŋ Najuma Jallow, n be i fanaŋ kontoŋ na. N be kafoo faalu kontoŋ na, Alhaji Abdullahi Mballow, Alhaji Baba Jassey, Alhaji Bajankan Jakana, ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. N be kafoo naalu kontoŋ na, na Anca Jallow, na Rohi Kebe, na Ummi Sedi, n baamaa Binta Bata Bali Sabali ma Bali Marina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ali na kanunteelo Ba Kawsu Jakana, meŋ ka diyaamu ali ye Milano saatee kono, ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa barakatuhu. Baadiŋ Gambiyankoolu, aniŋ a kammoyilaalu, n na kuma kiliŋ doroŋ ne mu, n be saayiŋ la meŋ kaŋ, domandiŋ, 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 mayeyo karte fayoo bi naa kaŋ ne. Bari ŋa a fo ali ye de n ko, ka Bensouda wutu a be koleyaa la, ka Rohey Malick Lowe wutu a be koleyaa la, ka moo sindi Brikama lafita meŋ na a be koleyaa la, bari kuu koleŋ wo kuu koleŋ, diyaamoo niŋ soobeeyaa niŋ dookuwo, wolu ka a sooneyandi. NPP nkoolu, ŋa a korosi, musoolu boyita maamaŋ kaŋ, musoolu boyita wuli kaŋ, musoolu boyita jiki la Adama Barrow la diyaamulaalu la. Mennu be wuuri wuuriŋ kaŋ ŋa a je, i ko mennu maŋ ke feŋ ti, bari n na korosoyiroo ye a je, musoolu boyita jiki la le ka a je ko ɲiŋ, hani peresidaŋo maŋ feŋ ke ɲinnu ye, hani a ye ko ɲinnu buka futa peresidaŋo ma, bari yaari faŋ ɲinnu la ɲiŋ wuuroo i be a ke banku kanoo le kamma, yaari faŋ ɲinnu la wuuroo i lafita bankoo le taa ɲaato, yaari faŋ ɲinnu la wuuroo i lafita ko ka fitinoo le kana tara bankoo kaŋ, fitinoo niŋ a keta daa wo daa musoo niŋ dindiŋolu le ka bataa aniŋ faalu mennu ye a loŋ ko semboolu maŋ wara. Bari NPP kayira patii le mu, niima patii le mu, baraka patii le mu, duwaa patii le mu, duwaa le baa ye, addu'a mukhul ibada. Bari i ye a loŋ ko, kuu wo kuu i be a kono, i ɲanta ka a loŋ, niŋ i maŋ a loŋ i te a ke noo, wo le ye a sabu Allah subhanahu wa ta'ala faŋ ko, fa'rifuni qabla an ta'buduni. Wa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Ala waatoo jee, Ala ka misaaloo kosi hadamadiŋolu ye ne. Ka misaaloo kosi hadamadiŋolu ye ne de. A ko n loŋ foloo, janniŋ i be n batu la. Kaatu niŋ i maŋ a loŋ i be n batu la ɲaadii? Wo le ye a sabu a ko fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Allahu akbar. Moo buka boloo Ala ma. Moo buka boloo Ala ma de. Moo buka boloo Ala ma. Moo buka a fo Ala ye, hani de, n maŋ ɲiŋ ke. A ko fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. A ko i taa lonnaa donkeelu ɲininkaa feŋ ne, i maŋ meŋ loŋ de. Kaatu niŋ i faata, ate Ala ye a maŋ ɲiŋ loŋ wo nte je de. A ka munta Ala ye niŋ i maŋ meŋ ke mu tawoo doroŋ ne ti. Kiitiyo ɲiŋ kana wo siloo la, tawoo doroŋ noŋ. I ye a beteyandi, i ye tawu le ka a beteyandi. Niŋ i ye a tiɲaa fanaŋ, i ye tawu le ka a tiɲaa. Woto niŋ i maŋ a daa kuu, bulu be a buloo, niŋ i maŋ a daa kuu, mara a buloo. Wo le ye a saabu NPP, entire NPP, Ba Kawsu ko, ali ɲoo kumandi baŋ, ali ye ke ŋannee kiliŋ ti, ali ye ɲoo bampu, ali ye ɲoo deemaa, ali ye diyaamu ɲoo ye niŋ buuɲaa niŋ horomoo niŋ kayiroo kono, ali ye ɲiŋ bankoo samba ɲaato, ali ye President Barrow deemaa, President Barrow lafita deemaaroo la, aduŋ n be a deemaa la, n be vote la a ye, n be buloo laa a nooma le, n be, Mr President, n be i nooma, niŋ i selita santo n be seli la le, niŋ i jiita n be jii la le, dinkoo kono n be duŋ na le, baa kono n be duŋ na le, santo n be duŋ na le. I ye a loŋ meŋ be jee, kuu wo kuu bankoo kono, niŋ n ko n be a bee sembo la niŋ politics siloo la, n na bankoo taa noo ɲaato. Niŋ n ko n be n na kuwolu ke la ɲoo baanindiroolu ti, saɲa selendoo, ka saɲoo selendi, nte le be ɲiŋ ke la, nte le be ɲiŋ fo la, nte le be kaari baaneŋ na. Moolu be a fo la, hee, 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 n si a ke teŋ, ŋa a see teŋ. Ite be i faŋ junuboo siyandi la. La takun kal misk. Yariku nas, yariku nafsahu. A ko ali kana ke kandiyoo ti. Ali kana ke kandiyoo ti. A be dulaa malamalandi kaŋ, ate bee ɲaa be ɲoo je la, ali be kacaa la, a be a faŋo jani kaŋ. Fo niŋ a ye a faŋo baŋ luŋ meŋ na, niŋ a ye a faŋ baŋ tokko a faŋo ye dubee. Hee, Allahu akbar. Kullu shay'in lahu sababu. Ala ka misaaloo ke kuwo bee la. Ala ka misaaloo ke kuwo bee la. Wo le ye a saabu a ko yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. A ko ate Allahu subhanahu wa taala ka kendoo bondi furee to le, aduŋ ka furee fanaŋ bondi kendoo to le. Bari moo te wo noo la de, moo maŋ feŋ noo wo to de. Allahu subhanahu wa taala dammaa le ka niyo dadaa. Ate le fanaŋ ka kendoo bondi furee to, a ka furee bondi kendoo to. Wala siisee kiliŋ furee, a ka siisee kendoo le bondi a to, bari siisee kiliŋ furee fanaŋ ka bo siisee kendoo le kono. Allahu akbar. Ali ŋa n na mansa le warandi. Ali ŋa n na lonnaa le warandi. Wo le ye a saabu niŋ i bo Marigo, Sekul Fajaaji. Kumboota. Kumboota. A ye suu kuwo la Rasuulu na, a ye a laa, a ye a laa, baati fiyaa maŋ feŋ ke. N ko, ali ŋa bula n na ɲaatonkoolu nooma. Wo dammaa le be n samba la ɲaato. Musoolu, fondinkelu, dindiŋolu, ali ŋa ɲoo moyi, ali ŋa ke kiliŋ ti, ali ŋa bula n na peresidaŋo nooma. A ko, bada'tu bi zikrillahi madhan muhammada. Asni bihamdillahi shukran mu'azzama. Akhtimu qawli bis salati wa innama usalli salatin tamla'ul arda was sama. Ala man lahul a'la hula mutabawwa'u. N ko, ali ŋa Rasul buuɲaa. Ali ŋa Rasul buuɲaa. Ali ŋa bo Rasul la siloo nooma. A ye meŋ fo, ali ŋa wo ke. Ali kana danna tambindi. Ali kana danna tamboo ke kuwo to. N be kuu wo kuu to, ali ŋa a kaaɲaŋ. N na politikoo, ali ŋa a niŋ misilimiyaa ke ɲoo la. Wo le ye a saabu kalillahi ya uja bil muhassabi wanjila. Haa. Ntelu ye wo fo. A ko, wala tabkiya an kayfihi mutahawwala. Fa akrim bihi makran tahara manzila. Ahaqqu ibadillahi bil majdi wal ula. Nabiyyun lahu a'la jinani mubawwa'u. I ye a loŋ niŋ i faamuta feŋo fanaŋ juubee la. Allahu akbar. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa bula n na peresidaŋo nooma, n na musoolu, n na musoolu, n na musoolu, n be ali kumandi la siiɲaa saba, ali ye ali ɲaa kiliŋ peresidaŋo, mansa meŋ be siiriŋ bankoo kaŋ, niŋ i maŋ bula a nooma, i niŋ nimisoo doroŋ. Wallahi, i niŋ nimisoo doroŋ, i niŋ kamfaa doroŋ, i niŋ tooroo doroŋ. Janniŋ a ka bo jee, n ko, Ala be mansayaa ke la saŋ wo saŋ, wo maŋ a tunna ko mansa doo meŋ naata, i maŋ bula a nooma, hani nte Ba Kawusu. Bari atelu be siiriŋ jee, n be bula la atelu nooma de. N be bula la atelu nooma. N be bula la atelu nooma de. Ala be mansayaa la. Wo maŋ a tunna niŋ a bota jee, n maŋ bula mansa doo nooma. Moo meŋ ye a fo n ye, ite bula n na, bari n faŋ nooma n faŋ de. Wallahi. Afala nada faylahu ammal sarada, fa zaza bi ja kalkalina wa siddata, fa ya habbaza minhu liman sa umdata. A ko imaamu Rasulillahi badiyaŋo amdata. A ko kiilaa mu kiilaa ti, komi a mu ɲaatonkoo ti kiilaa le, foloo ye duniyaa niŋ saagoo laakira. Allahu akbar. Bari mansoo, a ye Rasul ke misilimoolu niŋ wo tamboolu le teema, komi niŋ i ko tamboo, komi jahannama niŋ seetaani teema, komi hadamadiŋo niŋ seetaani teema, hadamadiŋo niŋ jahannama, a ye Rasul le ke misilimoolu niŋ jee koderee ti. Niŋ i maŋ bula Ala nooma, i maŋ bula Rasul siloo nooma, i ye a bee ke baanentoo ti, i ye a bee ke kuma kenseŋ foo ti, i ye a bee ke saɲa wulindoo ti, i ye a bee ke fo wooroo ti, fa jaahu jahannama, feŋ te wo baayi la de, i saraa keta feŋ feŋ ti fo jahannama. Moo niŋ Ala buka sanawuyaa, moo te ate Ala ti. Moo te ate Ala ti. Haa. Moo te ate Ala ti. Ali ŋa soŋ Ala la, ŋa soŋ Ala ye meŋ ke, ŋa soŋ wo la. Ala ye meŋ ke, ŋa soŋ wo la. Ala mu Ala ye sumantaa bee na. Ala mu Ala ye sumantaa bee. Ali ŋa soŋ Ala la. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa soŋ Ala la, ali ŋa bula President Adama Barrow nooma. N ko, n ka kuma le fo ali ye teŋ, n ka meŋ miira. N ka kuma le fo ali ye teŋ, meŋ ye a loŋ ko n ka a miira, n buka danna wala sabu n ka n dee domandiŋ. Ala mu Ala sumantaa. So, ŋa meŋ si kuwolu be daŋ jaŋ fo siniŋ. Niŋ i be wo Marigo ko, alam tara anna Allaha ahwahu iz awa. بغار حراء لمآل الذي نوى. فلما أدري الكرب من وحشة النوى. Ala mu Ala n so, Ala mu Ala n so kandoo la. Ala mu Ala n so kandoo la doroŋ. Wo le ye a saabu niŋ i be moo kendoo tentu kaŋ, i be a jayi kaŋ, i hakkiloo samba Rasulullah maa fanaŋ domandiŋ, comme Rasulullah mankutoo le be Adama Barrow la. Niŋ i ye a fo n ɲe, n be a fo la le. A la mankutoolu doolu be jee, wolu be Adama Barrow la, niŋ i ye a ɲininkaa, n be a fo la, niŋ ali maŋ laa, ali n ɲininkaa, n be audio sara Gambia bee kono, ali si n ɲininkaa. Kabiriŋ radio stationolu to baŋ, daa wo daa, ali Bakausu kumandi, ali ye n ɲininkaa, niŋ a ɲininkaaroo ke be naŋ nuŋ Badi, ali ye n kumandi, ali ye n ɲininkaa, muŋ ke n koro Rasul mankutoo be a la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko President Adama Barrow, ka Adama Barrow, ka Adama Barrow, Barrow Roads for and Bridge. N ko a ye kuu dantandi lafita wo le fo la ɲiŋ bankoo kono, niŋ i ye wo ke noo bankoo kono, baayi bankudiŋ kotoŋolu mennu ye a loŋ ko n na jeeriɲaa le fatata. I ka jee le fo, i ko baluwo maŋ sooneyaa. École jaaraloo te keeriŋ. I ye kuma jamaa fo. N ko, wo le ye a saabu, n ko i ko President Adama Barrow, i ɲaa tiliŋ samaa la baŋ, samaa. Senelaalu juubee baŋ, Gambia 99% of 9 mu senelaa le ti. Hani na tubaabu kuntankoo doo be jee, i ka senoo ke le kendeke. Komi baliŋolu le banta kombo saayiŋ doroŋ. Adi parta ka senoo fanaŋ ke. Bari doolu be kombo ansa niŋ wo sembentondi wolu si a boloŋ kono senoo ke, niŋ senoo banta i naa bo, i naa de. Wo te hani baŋ na Europe jaŋ faŋ. Gambia musoolu pareeta meŋ kamma, niŋ i ye i ɲaa tiliŋ Gambia musoolu la, ka musoolu sembentuyandi. M maŋ a fo ko ka a ke musoolu la jufoo kono kiliŋ kiliŋ. Bari ka musoolu sembentuyandi, ka i faŋ maakoyi noo ɲaameŋ na. Kabiriŋ businessolu to baŋ, gaadinoolu to baŋ, fo kuu wo kundiŋ to, i be kuu wo kuu to, i ye i sembentuyandi jee, i ye fondinkeelu deemaa dookuu kuwo to, fondinkeelu ɲaa sumaata ɲiŋ bankoo kono. President Adama Barrow, i la mansayaa a baŋ ne, nte maŋ wo loŋ de. Saayaa doroŋ. Saayaa doroŋ. Niŋ moolu ko Gambiyanoo maŋ lafi i la, niŋ moolu ko moolu te i nooma, i be i faŋolu neenee kaŋ de. Hadamadiŋolu be i nooma le kendeke, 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 i lafita i la. Komi i lafita discourage la le. Niŋ i maŋ wo fanaŋ fo, i be faniyaa le fo la de. Ala ye hadamadiŋ daamoo kamma, فليقل خيرا أو ليصمت. A ko tooɲaa fo i daa la, walla i ye i dee. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Bari a maŋ daŋ wo la de. A ko, قل الحق ولو على نفسك أو ولو كان مرا. N be tooɲaa le fo la, hani a bila la ŋeniyo ke walla a kuneyaandi de. I la moolu meŋ bataata i ye, i la moolu meŋ wuruwurunta i nooma, a politique kafu musoolu, a musu kompinoolu, a yaayi kompinoolu, a feŋ feŋ niŋ a be Gambia tonkoŋ naanoo bee to, i maŋ tara kontaani de. Niŋ i maŋ a fo n be, niŋ n ko i be kontaani doroŋ, n fele niŋ Ala tallaa guwaata, aduŋ moo la kuu te n niŋ Ala guwaata. I maŋ tara kontaani de, baayi i la moo, i ko maŋ fele, i maŋ kuma fele ma fereŋ, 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 fereŋ. Kuu wo kuu niŋ i be a to hadamadiŋ a tooɲaa maŋ a fo. I maŋ koma fele ma fereŋ, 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 Gambia tonkoŋ naanoo muumee bee to. Bari Allahu subhanahu wa taala, meŋ ŋa ntelu niŋ ite bee daa, a ye wo le muta i ko m batu ŋa bula i nooma doroŋ. Bari Ala ye i ke mansa ti, i be bula le nooma. Bari i ye a loŋ, hadamadiŋ meŋ fanaŋ bataata i ye baake, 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 niŋ i maŋ a juubee baake, baake, niŋ kuwo doolu hapunta a fanaŋ buka lafi a daa bula la jee de. Wo le ye a saabu Gambia musoolu, niŋ i diyaamuta jaŋ, moolu be a fo la, haa, ko a be a la poosi daa ɲiniŋ kaŋ, ɲiŋ ye a diyaamu wo diyaamu, a be a la poosi daa ɲiniŋ kaŋ. N ko nte bee bulaariŋ dulaa kiliŋ ne kono. Doolu be jee wolu ka diyaamu, noolu bee be banku kiliŋolu le kaŋ wo. N bee be ɲinindiroolu la, maybe niŋ n maŋ a soto ti, i fanaŋ maŋ a soto ti. Nte mu faaroolu ti, bari m maŋ tara miira kaŋ komi ka a fo ko n na poosi daa, n be taa bondi Gambia la de. Hani, kaatu biriŋ ɲiŋ mansakundaa maŋ naa, alhamdulillahi, nte maŋ naa baaki wele ka a fo ko n naata saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ ne. Ŋa waatindi meŋ ke tubaabu to, alhamdulillahi. Woto n be n na kafoo faa kontoŋ na aniŋ kafoo diyaamulaalu. Bakausu Fans Club moolu, n be ali kontoŋ na baake, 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 ali la katakuu ɲimmaa la. Bari n ko, ali ye a kati hani saayiŋ, niŋ ali ko ali ye Bakausu kanu, ali ye Bemba Dramé kanu, ali ye Lamin Touré kanu, ali ye Alhaji Bambo kanu, ali ye Demba Kiwsel kanu, ali ye Docteur Tall kanu, ali ye Njai Mane kanu, different, different Lambala Saho ɲolu, n faŋo la keebaa, Holland, Amadou Sankare, ali ka ali wolu le kanu. Dukare, ali bee ŋa kafu ɲoo ma baŋ, ŋa bula président nooma, wo moolu fanaalu n be ali daani na, ŋa ali telu meŋ too fo. Ali ŋa kari ŋa ke kaŋ kiliŋ ti baŋ, ŋa président, ŋa mayorolu bee wutu Gambia, ŋa ntaalu tu tuu. Ŋa ntaalu tu tuu. Ali ŋa paree ŋa n taalu tu, ŋa ɲiŋ meŋ fo ali ye, ali ŋa paree a kamma baŋ, ali ŋa ɲoo deemaa, ali ŋa ke kaŋ kiliŋ ti. Ali ŋa ke kaŋ kiliŋ ti. Bunjatoo. Ali ŋa ke kaŋ kiliŋ ti. Kaŋ kiliŋyaa doroŋ. Wallahi, hani misilimeyaa faŋ, Allah subhanahu wa ta'ala faŋo ye wo le fo: Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Niŋ ŋa wo ke n na partii la doroŋ, n fanaŋ be n kutu la kuwo bee la. Niŋ n pareeta, moo te kuu noo la NPP la. Allah subhanahu wa ta'ala niŋ a ko hadamadiŋ na mansayaa be naa daameŋ na, moo moondi maŋ kuu noo wo to. Ite meŋ faŋ be a kaŋ duŋ, waati doolu be jee, a si i hakkiloo bondi, i be partii meŋ kono, a ye i hakkiloo bondi a kaŋ, i ye taa karte fayi dulaa doo. Bari Ala ko fanaŋ meŋ be gaɲee la. Président Barrow la campagne, a buŋ tara Gambia, a ye tara Gambia le. Moo taata sanji jelu jelu partii doo kono, maŋ lafi ka partii too fo. A lafita ka a la karte faa, a taata a faa NPP. Wo la kumboota le de. Allahu akbar. Nte faŋ bala faata. Ko Allahu akbar. Ko Ala la mutaroo, inna batsha rabbika lashadid. Moo buka i kutu noo Ala la, Ala ka i kutu hadamadiŋo la. Allahu akbar.